ベイチャンネルの早川です。今日は中村川を本気でシーバスガイドが掃除してみたらどういう風になったか、ね、今後撮りで撮ってるんですけど、我々が遊ばしてもらってる横浜港なんですけれども、3河川ぐらいかな、小さいところでいうと大岡川、中村川、堀割川っていうのがあるんですが、その中村川、そのうちの一つの中村川をね、横浜SUP倶楽部の、方々とガチで掃除してみたを、撮ってみました。正直言うと、船から清掃っていうのはすごく効率もいいですし、
Come dance in my glow. Fireflies in the yard, everything's a work of art. Already got everything we need to dance in the glow. It's always in my head, can never get enough. That's all I'm feeling left. Me and my friends dancing till we drop, and the good times don't stop. The good times don't stop. The good times don't stop. Late nights sitting under starlight, searching for the meaning and the beauty that we see. Come bathe in the glow. Back roads where the magic unfolds. Happiness is simple, all you need is to believe. Come jump in the glow. It's always in my head, can never get enough. That's all I'm feeling left. Me and my friends dancing till we drop, and the good times don't stop. The good times don't stop. The good times don't stop. It's always in my head, can never get enough. That's all I'm feeling left. Me and my friends dancing till we drop, and the good times don't stop. Baggy jeans and a white limousine.
前は大変見ないさあ折り返しも頑張りましょう。そして布団
Stay in school, kids. I mean, we just trying to chill. We didn't come here to show off or like floss our shit or anything like that. We just came to chill and have fun. I guess that's what life's all about.今日集めたゴミっていうのはどういうふうな形で処理されますか？水上水を吸ったゴミっていうのは通常、横浜市の方で回収していただけないんですけど、我々の活動に共感していただいて協力していただいて、横浜市の資源循環部にお願いして、回収していただきます。じゃあもう今日、引き上げたゴミはすべて、市の方で回収していただけるということですね。協力で回収していただきます。承知しました。これをやっていく意義っていうのは影田さん的には？そうですね、川のゴミどうしても、都市河川なんで人口が多くて、ゴミ多いんですけど、我々活動する上でもゴミがあるのは、気持ち悪いですし、観光都市横浜ですから、横浜に来た方々ですね、ゴミの流れてる川、そして、川のゴミがやっぱり横浜港を汚すことになっているので、そういう意味で我々も注意してますので。そうですね、僕たちボートシーバスガイドも親和性がある取り組みだと思うんで、これからもやっていけたらなと。はい、お願いします。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。大岡川は定期的に清掃やってるんですよね。そうですね。毎月第3、土曜日に、大岡川のリバークリーンでやってますので、はい。陸上もね、パートにご披露してます。よかったら参加してください。はい、会場は横浜のガイドさん、あったかくなったら暇になると思うんで、ぜひ参加してください。はい。はい。はい、ありがとうございました。はい、今日はすごい気持ちいい体験させていただきました。ありがとうございました。はい、お疲れ様です。